Boa noite para todos vocês que estão nos assistindo mais uma vez com o pastor Paulo da Alemanha. Pastor Paulo, Hallo, welcome! hallo, hallo, welcome. Ja, goedenavond. Boa noite para todos vocês. Ja, E, e hoje ja, nós estamos com um assunto muito bacana, referente a Apocalipse capítulo 5. E quando fala sobre o rolo, né, a abertura do rolo que estava fechado, trancado. Quero que você fique com a gente até o final, para você poder ouvir e aprender a palavra de Deus. Esse pastor Paulo que tem nos ajudado, tem nos ensinado, é um mestre na escritura. Fica aí comigo até o final para você ouvir e aprender. Que Deus te abençoe desde já. Pastor Paulo, vamos começar. Laten we beginnen. oké, prima. Hartelijk bedankt. Muito obrigado. Ja, ik wil graag vanavond iets doorgeven met de titel Gegrepen door de boekrol. O meu título nessa noite é Impactado pelo rolo do livro sagrado. Om nog hoger te komen. E isso vai me levar mais às alturas. En dan wil ik graag beginnen met een tekst van Openbaringen 5, vers 1. E eu quero ler com vocês de introdução já Apocalipse 5, verso 1. En ik zag in de rechterhand van hem die op de troon zat een boekrol van binnen en van buiten beschreven, verzegeld met 7 zegels. Vi na mão direita daquele que estava sentado no trono um livro escrito por dentro e por fora, de todo selado com 7 selos. Ja. En die proberen we een beetje in te denken in de situatie van Johannes. Nós temos que entrar um pouco na situação de João. Stel je voor een architect. Imagina que nós temos um arquiteto Die heeft een groot gebouw que bedacht vai conceber ou pensar num edifício gigante. en daar plannen voor gemaakt. E ele faz os seus planos. De bouwvakkers kunnen met de plan aan de slag en zo het idee werkelijkheid maken. Os trabalhadores, os pedreiros da construção podem trabalhar com o plano que o arquiteto fez e tornar essa ideia, esse plano, numa realidade. Eerst is dus het idee en dan het plan en daarna pas de bouw. Primeiro vem a ideia, depois o plano, somente depois a construção. Ja. Maar wat als niemand is die zo'n plan kan lezen of begrijpen? Mas se não houver ninguém que possa ler ou entender o plano que o arquiteto traçou, dan blijft het idee gewoon één idee. então a ideia vai sempre ficar só uma ideia. En komt het nooit echt tot leven. E ela nunca vai se tornar real, nunca vai ganhar vida. Best triest eigenlijk voor de architect, de ontwerper van dat idee. É triste para o arquiteto que designou, que criou essa ideia. Daarom gaat hij op zoek naar mensen net zo lang totdat hij iemand vindt aan wie hij zijn plannen kan toevertrouwen. Por isso ele começa a procurar pessoas até encontrar alguém a quem confiar os seus planos. Ja. En als dat lukt, dan is de vreugde natuurlijk groot. E se ele consegue fazer isso, então a alegria é imensa. Bij hem en bij iedereen op het architectenbureau. Para ele e para todas as pessoas que estão no seu escritório de arquitetura. Eindelijk kan het werk beginnen. Finalmente o trabalho pode começar. Je kunt het ook vergelijken met een schilder. Você também pode comparar isso com um pintor, Een beeldhouwer of een componist. com um escultor ou compositor.
zoals Beethoven. como Beethoven, Of een ingenieur die een bijzondere machine heeft bedacht. ou o engenheiro que inventou uma máquina especial. Overigens moest Beethoven ook de juiste muzikanten vinden om zijn muziek tijdens concerten uit te voeren. Até mesmo Beethoven também precisou encontrar os músicos certos para apresentar a sua música durante os seus concertos. Die moeten niet heel flink zijn. Eles têm que ser muito bons. Ja. Zo is het ook met het plan van God. Assim também é o plano de Deus. God wil hebben dat mensen zijn die zijn plan kunnen lezen en begrijpen. Deus deseja que venham pessoas que entendam o seu plano e a sua intenção. Ja. En dan kunnen we hier lezen van het boekrol verder, een paar teksten verder, vanaf vers 1 tot en met 5. E aí eu En vou ik ler com zag vocês até o rechterhand, de 1 até o 5. Hã? ja. En ik zag in de rechterhand van hem die op de troon zat een boekrol van binnen en van beiden beschreven, verzegeld met 7 zegels. Então ele já viu alguém sentado no trono com um livro escrito por dentro e por fora, de todo selado com 7 selos. Vers 2. En ik zag een sterke engel met grote stem uitroepend: wie is waardig de boekrol te openen en zijn zegels te verbreken? E também um anjo forte que proclamava em grande voz: quem é digno de abrir o livro e de desatar os selos? Vers 3. En niemand was bij machte, nog in de hemel, nog op aarde, nog onder de aarde, om de boekrol te openen of in te zien. Ora, nem no céu, nem sobre a terra, nem debaixo da terra, ninguém podia abrir o livro, nem mesmo olhar para ele. Vers 4. En ik weende zeer, E eu, omdat niemand waardig bevonden werd de boekrol te openen of hem in te zien. e eu chorava muito, porque ninguém foi achado digno de abrir o livro, nem mesmo de olhar para ele. Ja. 5. En een van de oudsten zei tot mij: ween niet, zie, overwonnen heeft de leeuw uit de stam van Juda, de wortel van David, om de boekrol te openen met zijn 7 zegels. Todavia, um dos anciãos me disse: não chores, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para abrir o livro e os seus 7 selos. Deze boek is natuurlijk een boekrol. In de oudheid kende men alleen boekrollen. Nessa época, nessa história, as pessoas só conheciam os rolos. En deze is van binnen en van buiten beschreven. E ele era escrito por dentro e por fora. Volledig beschreven, wat betekent? Ele estava totalmente Ele- escrito. O que significa isso? Ja, het hele plan is compleet. Er ontbreekt niets. Ele estava totalmente escrito por fora e por dentro, mostrando que o plano estava completo e que nada estava faltando. En van de inhoud, we weten dat vanuit het totaalbeeld van openbaringen, dat deze boekrol het complete plan voor het herstel van de schepping bevat. Se você olhar no conteúdo, no panorama geral de Apocalipse, nós sabemos que esse rolo contém o plano completo para a restauração da criação. Ja. En Jezus Christus en zijn gemeente spelen daarin de hoofdrol. E Jesus Cristo e a sua igreja, eles desempenham o papel principal nisso. Maar er zijn hier verzegelingen of geheimen. Mas aqui tem selos, tem segredos. Niemand mag deze geheimen zomaar krijgen. Ninguém poderia receber esse segredo de qualquer forma. Die zegels kun je eigenlijk niet vergelijken met hoe we nu met gegevensbescherming omgaan. Você não pode comparar esses selos com a proteção de dados como nós tratamos na nossa época. De informatie is alleen bedoeld voor een paar specifieke mensen. Essa informação é destinada apenas a algumas pessoas específicas. Het zijn echte geheimen. Ali se trata de segredos
de verdade. En wie die zegels opent, die mag de inhoud lezen, begrijpen en er ook iets mee doen. E quem abrir esses selos pode ler esse conteúdo, entendê-los e também fazer algo com eles. Maar dan komt de vraag, is er niemand daar? Mas a pergunta que veio é: será que não tem ninguém? Ja. Wie is er eigenlijk waardig om de boek te openen en de zegels te verbreken? Quem é digno para abrir esse livro e quebrar os selos? Er is niemand, niet in de hemel, niet op aarde en ook niet onder de aarde, die het boek kan openen of er zelfs maar in kan kijken. Então se descobriu que não tinha ninguém digno para abrir esse livro e quebrar esses selos. Não há ninguém nem no céu, nem na terra, nem debaixo da terra que possa abrir o livro ou sequer olhar para ele. We hebben hier twee stappen: openen en bekijken of inkijken. Nós temos aqui dois passos importantes: abrir e olhar. Ja. Openen betekent toch, als een deur opent, toegang vinden tot het binnenste. Quando se fala a palavra abrir, você dá acesso para que a pessoa possa olhar no interior. En bekijken betekent herkennen en begrijpen. E visão significa reconhecer e compreender. En dan moet Johannes, hij zegt hier, ik heb veel gehuild. Então João, ele chora muito. En ik huilde ontzettend veel, omdat niemand waardig werd bevonden om het boek te openen of ernaar te kijken. E eu chorei muito porque ninguém foi considerado digno de abrir o livro ou olhar para ele. Waarom moet Johannes huilen? Por que João tinha que chorar? Hij lijkt zich één te voelen met het verlangen van God. Ele parece sentir intimidade ou sintonia com o desejo do coração de Deus. Met Gods plan en raad, ook al begrijpt hij het nog niet helemaal. Ele tinha o mesmo desejo em relação ao plano e o conselho de Deus, mesmo que ele ainda não compreendia isso totalmente. Maar één ding is duidelijk voor Johannes. Mas uma coisa é clara para João: God heeft een plan, een mysterie, iets groots. Deus tem um plano, um mistério, algo grandioso. Ja. God zoekt iemand die het waard is, iemand die geschikt is. Deus procura alguém que é digno, alguém adequado. Ja. En Johannes kan die persoon nog niet zien. E João ainda não conseguia ver essa pessoa. En het verscheurt hem van binnen. E na realidade isso é o que, na realidade, que o rasgava, que o machucava por dentro, que fazia ele ficar desesperado. Ja. En waarom? Gods plan laat hem niet onverschillig. Porque o plano de Deus não o deixa indiferente. Hij is vol verwachting. Wie zal het zijn? Het moet iemand zijn. Ele está com muita expectativa. Quem poderá ser? Tem que ser alguém. Ja. En de troost komt toch. E aí vem a consolação. En een van de oudsten zegt tegen mij: huil niet, zie de leeuw uit de stam van Juda, de wortel van David, heeft overwonnen en kan het boek met zijn 7 zegels openen. E um dos anciãos me disse: não chore, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, conquistou e pode abrir o livro com seus 7 selos. En Johannes is de eerste mens die ontdekt dat God al een oplossing heeft. Então João se tornou o primeiro ser humano a descobrir que Deus já tinha uma solução. De leeuw uit Juda heeft overwonnen. Porque o leão de Judá conquistou, é vencedor. Jezus. É Jesus.
Ik vraag me af, vindt God tegenwoordig nog steeds mensen die kunnen heilen om zijn plan, als dat nog niet uitgevoerd kan worden? Eu sempre me pergunto, será que Deus ainda encontra hoje pessoas que possam chorar por o plano de Deus, que ele ainda não pode ser realizado na sua inteireza? Ja. En dit raakt mij en dit boeit mij. E isso que me tocou, isso que me chamou a atenção. Maar daar is een voorwaarde. Mas existe Heb hem lief. uma condição. Heb hem lief. O amor, ame a Ja. Deus. In 1 Korinther 2, vers 9 tot en met 10. Em 1 Coríntios, 1 Coríntios 2, versículo 9 até 10. Ja. Maar het is zoals geschreven staat, wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen. Mas está escrito, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Dat is wat God bereid heeft voor hen die hem lief hebben. É aquilo que Deus preparou para as pessoas que o amam. Então é o amor. Aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. Mas Deus nos revelou pelo Espírito. En de geest immers onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God. Porque o Espírito a todas as coisas perscruta, até as profundezas de Deus. Dus wij moeten hier iets begrijpen van openbaringen. Então nós temos que entender alguma coisa sobre o que precisa ser revelado. Openbaring door de geest. Revelação pelo Espírito. Johannes ervoer een openbaring door de geest. E João, ele experimentou uma revelação pelo Espírito. Ja. En wij kunnen dat zeker ook ervaren. E certamente nós também podemos experimentar isso. God wil ons een openbaring geven door zijn geest. Deus também quer dar a você e a mim a revelação por meio do seu Espírito. Zodat we de diepten van God kunnen herkennen en daarmee ook zijn herstelplan. Para que possamos reconhecer a profundeza de Deus e com elas o plano de recuperação. En dan reizen we met het lam mee terwijl hij de zegels verbreekt. Então viajamos com o Cordeiro enquanto ele quebra os selos. Wanneer hij fase na fase van het herstelplan tot uitvoering brengt. Quando ele, fase após fase, ele executa o plano de Deus de recuperação. Wij letten nog op het proces die Johannes hier meemaakt. Ainda temos que ver o processo que João, pelo qual ele passou. Johannes ziet het nog niet. João, ele ainda não tinha visto, ele não percebeu. Hij huilde ontzettend. Então ele chorou terrivelmente. Hij moest zijn zoektocht nog een stap verder omhoog. Ele tinha que procurar em algo mais acima dele. En wat mooi dat deze sterke engel die vraag met een luide stem uitriep. E a coisa que mais me impressiona é que esse ancião, ele pronunciou algo com uma alta voz. Ja, in vers 2. Wie is waardig de boekrol te openen en zijn zegels te verbreken? Que proclamava com grande voz: quem é digno de abrir o livro e desatar os selos? In deze zin weet hij dat zelf eigenlijk nog niet, Johannes. E até esse momento, João, ele não percebeu isso. En hier zien we een pedagogisch slimme aanpak. Johannes wordt uitgedaagd door deze sterke engel.
E aqui vemos uma abordagem pedagogicamente inteligente. João é desafiado. Wist hij dat niet? Será que ele não entendia ou não sabia? Dat vind ik zo mooi. God wil zijn medewerkers altijd betrekken bij zijn plan. O que mais me impressiona é que Deus sempre quer envolver os seus servos no seu plano. Ja. En daardoor wordt Johannes nog hoger getrokken. E quando acontece isso, João ele é puxado ainda mais para cima. Ik denk persoonlijk dat deze sterke engel is de persoonlijke engel van Jezus zelf. Eu tenho quase certeza que esse anjo forte é a pessoa do Senhor Jesus. Die komt ook weer later terug in de openbaringen 10. Ele vai voltar de novo em Apocalipse 10. Dat moet eigenlijk Gabriel zijn. Esse aí tem que ser mesmo Gabriel. Oh, dat is een ander thema nog. Ja. Heb me begrepen dat Johannes nog een beetje verder naar boven moet? Você entendeu então que João tinha que ser elevado En dan hoort hij de stem van de oudsten, huil niet. e lá onde ele estava, ele ouviu a voz dizendo: Não chores. Ik heb nu een vergelijking gevonden in de Bijbel met Mozes en Ezekiel. Eu tenho uma comparação que eu posso fazer com Moisés e Ezequiel. Ja, eerst Mozes in Exodus 24, vers 9 tot en met 12. Moisés em Êxodo 24, versículo 9 ao 12. Êxodo 24, versículo 9 ao 12. Vervolgens klommen Mozes en Aaron naar boven en ook Nadab en Abihu met 70 van de oudsten van Israël. E subiram Moisés e Arão, e Nadab e Abiú, e 70 dos anciãos de Israel. Vers 10. En zij zagen de God van Israël onder zijn voeten was iets als een plafijzel van saffier, zo helder als de hemel zelf. E viram o Deus de Israel, sobre cujos pés havia como pavimentação de pedra de safira, que se parecia com o céu na sua claridade. Ja. Hij strekte zijn hand niet uit naar de aanzienlijken van Israëlieten, nadat zij God gezien hadden, aten en dronken zij. Ele não estendeu a mão sobre os escolhidos dos filhos de Israel, porém eles viram a Deus e comeram e beberam. Also das waren all deze vrienden van Mozes. Ne? Esses eram os amigos de Moisés. Let op, en de Heere zei tegen Mozes, klim naar boven, Então, naar mij toe, de berg op en blijf daar. então o Senhor disse a Moisés: sobe a mim, ao monte, e fica lá. Dan zal ik ieders denen een tafel geven, de wet van het geboden die ik opgeschreven heb om hun te onderwijzen. Dar-te-ei as tábuas de pedra e a lei e os mandamentos que escrevi para os ensinares. Opvallend is dat Mozes nog hoger moet klimmen. Então veja que Moisés ele tinha que subir além dos seus amigos, Dan de 70 oudsten. daqueles 70 anciãos. Hij moet nog boven de saffierplaten komen. Ele tinha que subir acima da pavimentação de pedra de safira. En dat is hier een grens. E isso é limite. En Mozes mag boven deze grens komen. E Moisés podia subir além daquele limite. Zoals Johannes, die had ook een grens. En die moet ook naar boven komen. Assim como João também tinha limite e ele tinha que subir mais. En dan herkennen we weer de klassieke oproep in Openbaringen 4, vers 1. Kom hier omhoog. E aqui a gente reconhece de novo o convite clássico de Apocalipse 4, dizendo: sobe para aqui. Ja. En de oproep kom hoog komt nog verder voor in de Openbaringen. E aqui o chamado para cima
Aparece várias vezes no livro de Apocalipse. Nog een ander voorbeeld van Ezekiel. E ainda tem o profeta Ezequiel. En de profeet Ezekiel maakt ons nog duidelijker dat er een gebied onder het gewelf is en één boven het gewelf. E Ezequiel vai mostrar claramente que existe um limite que está abaixo e outro que está acima. En boven het gewelf zag hij ook deze saffiersteen. E ele vai ver mesmo essas pedras de safira acima. Ja. Ezekiel 1, hoofdstuk 1, vers 26 en 27. E aí a gente abre Ezequiel 1, 27, né? 26. 26 a 27, irmãos. Só, desculpa aí, mas eu vou fazer dessa forma para a gente mais rápido. Vai. Ja, heb je hem? Ja. En boven het gewelf, E por cima do firmamento, dat boven hun hoofden was, que estava sobre a sua cabeça, was iets met het uiterlijk van een saffiersteen. havia algo semelhante a um trono, como uma safira. Iets wat leek op een troon. Algo que semelhante a um trono. En daarboven, op wat op een troon leek, was iets wat leek op een mens. E semelhante, e sobre essa espécie de trono estava sentada uma figura semelhante a um homem. Vers 27 nog. 27. En toen zag ik iets als de schitteringen van edelmetall rondom van binnen, als het uiterlijk van vuur. E vi como metal brilhante, como fogo ao redor dela. En vanaf datgene wat eruit zag als zijn heupen naar boven, en vanaf datgene wat eruit zag als zijn heupen naar beneden, zag ik iets als het uiterlijk van vuur met een lichtglans omheen. Desde os seus lombos e daí para cima, e aqui a divisão, e desde os seus lombos daí para baixo, via como um fogo, um resplendor ao redor dela. Ja. Hier zien wij duidelijk een soortgelijke beschrijving van Jezus zoals in Openbaringen 1. Aqui você vê claramente uma descrição semelhante a Jesus, a de Apocalipse capítulo 1. Ja. Wat wil ik hiermee zeggen? O que eu quero dizer com essas coisas? Ik zie een duidelijke parallel tussen Mozes en Johannes. Eu vejo um paralelo claro entre Moisés e João. Mozes moest nog hoger klingen om de wet van God te ontvangen. Moisés tinha que subir ainda mais para receber a lei de Deus. En Johannes moest nog hoger komen om te zien wie het plan van God de boekrol realiseert. E João teve que ainda ir mais alto para ver quem realiza o plano de Deus, que é o livro, o rolo sagrado. Ja. Beter gezegd, de wet over het herstel van alle dingen. Ou melhor dizendo, a lei sobre a restauração de todas as coisas. Oké, dat was het. Eerst moeilijk, hè? Não acho que é tão difícil, não. Maar let op, daar komt oproep nu. Agora vai vir um chamado. Mozes, Ezekiel en Johannes zitten op dezelfde lijn. Moisés, Ezequiel e João estavam na mesma linha, no mesmo pensamento. God kan hen gebruiken om zijn grandioze herstelplan te laten zien. Deus vai usá-los para revelar o seu grandioso plano de restauração de todas as coisas. En hij wil hen betrekken bij de uitvoering van zijn plan, door zijn koninkrijk, door zijn gemeente. E ele quer envolvê-los na execução do seu plano, por meio do seu reino e hoje por meio da sua igreja. En God zoekt tegenwoordig nog steeds Johannessen. E Deus está procurando até hoje Joãos, com S no final.
Wie wordt geraakt door het plan van God? Quem ainda entre nós é atingido pelo plano de Deus? Wie maakt zich innerlijk één met zijn plan, ook al is het nog niet volledig geopenbaard? Quem vai se tornar uma unidade com o plano de Deus, mesmo que ainda não tenha sido todas as coisas reveladas? Ja. En mensen die zo geraakt zijn in hun hart, dat ze zelfs emotioneel reageren. Pessoas que são tocados no fundo do coração e que até eles vão reagir de forma emocional. Mensen die niet onverschillig staan tegenover Gods plan voor de toekomst. São pessoas que não ficam indiferentes ao plano de Deus para o futuro. Mensen die zich van harte inzetten om dit plan te helpen realiseren. Pessoas que estão totalmente comprometidas em ajudar e realizar esse plano. Johannes was zo. João era assim. Mozes was zo. Moisés era assim. Ezekiel was zo. Ezequiel era assim. Ben jij ook zo? E você também é assim? Deze inzichten van Johannes en wat er gebeurt in de geestelijke wereld is enorm. Een enorme reactie komt tot stand. Essa reação, esse entendimento de João nos levou, ou o levou a uma reação enorme. Ja, blijdschap, vreugde, lof in de hemel. Felicidade, alegria, louvor nos céus. En dan gaan we door naar Openbaring 5, vers 13. Eu quero com você, então, rapidinho para Apocalipse 5:13. En elk schepsel dat in de hemel, op de aarde, onder de aarde en op de zee is en alles wat daarin is, hoorde ik zeggen aan hem die op de troon zit en aan het lam zij de dankzegging, de eer, de heerlijkheid en de kracht in alle eeuwigheid. Então ouvi que toda criatura que há no céu e sobre a terra, debaixo da terra, e sobre o mar e tudo que neles há, estava dizendo: àquele que está sentado no trono e ao Cordeiro, seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. De hele hemel gaat in beweging. Então vê que aqui todo o céu está em movimento. Ja. Deze reactie in de hemel komt niet alleen doordat het lam waardig is om de boekrol te openen en het plan uit te voeren. E essa reação não é apenas porque o Cordeiro é digno de abrir o rolo e executar o plano. Die bestaat ja sowieso, deze lam. Esse Cordeiro já existia e vai de qualquer forma. Maar ook omdat Johannes en daarmee ook andere mensen in de gemeente eindelijk kunnen zien hoe het lam samen met zijn gemeente het herstelplan uitvoert. Mas também porque João e outras pessoas que estão nas nossas igrejas agora, hoje, finalmente podem ver como o Cordeiro realiza o plano de salvação, de execução do plano de Deus junto com a sua igreja. Het lam is nodig, dat is duidelijk. O Cordeiro sempre vai ser necessário, isso fique claro. Maar ook de mensen die nu hun geestelijke ogen geopend hebben gekregen om mee te gaan en mee te werken in dit plan. Mas também as pessoas que agora tiveram seus olhos espirituais abertos para acompanhar e cooperar nesse plano. Onze hemelse architect moet zich enorm verheugen dat er nu mensen zijn die samen met het lam zijn bouwplan kunnen lezen, verstaan en uitvoeren. O nosso arquiteto celestial, ele deve estar muito feliz porque agora existem pessoas que podem ler, entender e executar o seu plano de construção junto com o Cordeiro. Ja. En wat een vreugde moet dat zijn in de hemel. E que alegria isso deve ser lá no céu.
in das hemelse Architektenbüro. naquele escritório arquitetônico celestial. Amen. Amém. Paulo, muito obrigado. Graag. Eu quero agradecer, Paulo, porque junto nós abrimos nossos olhos. Ik wil je ook bedanken, Paul, omdat je me geholpen hebt om mijn ogen, samen met de geest van God, mijn ogen te openen om deze waarheden te zien. Você me ajudou muito no entendimento, no avanço, para que eu mesmo pudesse enxergar todas essas coisas. Muito obrigado, Paulo. Graag gedaan. Van harte, met liefde. Eu faço isso com prazer, com amor. Paulo, wij gaan zo sluiten. Nós vamos terminar aqui essa noite. Wil je voor ons bidden? Ja, graag. Pode orar por nós. Oké. Jezus, hier zijn wij. Senhor Jesus, aqui estamos nós. Help ons de ogen open te krijgen voor de plan van God. Nos ajuda a abrir os olhos para enxergar o plano de Deus. Hij bewerkt door jouw geest in ons dat verlangen, dat brandende verlangen om de plan van God te zien. Vem agir dentro de nós, nossos corações, para que a gente possa começar a enxergar o plano de Deus. En te begrijpen wat Jezus nu wil doen. E entender qual é a vontade do Senhor Jesus. En dat we samen met hem aan de slag gaan. Para que possamos juntos lutar lado a lado. Heer, er zijn zoveel mensen, ook in Brazilië, en christenen die dat niet zien. Ainda tem tantos irmãos no Brasil, cristãos, que não enxergam essas coisas. Er zijn nog zoveel Johannes die moeten nog verder komen. São tantos os Joãos que ainda precisam avançar. En ik ben overtuigd, pas dan kan het plan van God uitgevoerd worden. E eu estou convicto que só dessa forma o plano de Deus vai sendo executado. Met ons, met de gemeente en al deze mensen in Brazilië die eens zijn met jouw geest. Comigo, com os irmãos no Brasil, que nós nos tornamos uma unidade no teu espírito. Help ons hiermee verder te komen. Nos ajuda a avançar, Senhor. En God zegen voor alle mensen daar in Brazilië. E eu desejo a bênção de Deus sobre todas as pessoas no Brasil. Amém. Amen. Paulo, muito obrigado. Klaar. Deus abençoe. God zegen. God zegen. Oké. Tchau.